Ikintu ndi kubona Dede n'Ubushinwa bihuriyeko ni uko ku Bushinwa byabayeho kera. Sinzi perezida yari ahari icyo gihe mu Bushinwa. Amaze kugera ku butegetsi, avuze ati: "Habe imiryango no kongera kubyara, mutarenze umwana umwe." None nyuma y'imyaka 50 abantu babivuyemwo kubyara. Ubu abantu bose barashaje, kuko ntabigeze bavuka ngo basimbure abari bakuze. Umuntu yakubitirwa kubyara umwana uyu umwe mu muryango wose. None mu nyuma kwa kubyara umwana umwe, buri muntu wese yifuza kubyara umuhungu. Babyara umukobwa bica, babyara umukobwa bica, ngo kugeza ngo babone agahungu ngo byibura kazosimbura umuryango. Bibagirwa ko abakobwa aribo bakora umuryango. None uwo ingo zose abakobwa nibo baza bavuka babica, bagasiga ako gahungu kamwe kamwe. Ko kazorongora abandi? Nikakura kazobyarana nande? Urumva amakosa yabaye kuri perezida yo kuvuga ngo abantu bahagarike kubyara. None ubu bisanze nta bantu hasigaye abashaje gusa, bamwe bari baravutse itegeko ritaraza. Ubu bari kwicuza icyatumye bahagarika abantu kubyara. Nta munyagihugu akiri muto bafise, basigaye bafise iki? Abasaza. Na ka gahungu kamwe kamwe bagiye bareka kakavuka, uyu munsi karabuze umugore bobyarana. None ubu bari guha amafaranga buri muntu wese yemera kubyara buri mwaka, buri mwaka. Ubu ubyaye ku mwana umwe, nyimba baguha ibihumbi bingahe by'idolari? 3, kandi n'amahera menshi ku mafaranga yo mu Bushinwa. Ubwo rero basigaye bicuza amakosa abiri yabonetse. Ubu nta banyagihugu bafise bakiri bato, hasigaye abasaza. Nabo abo basaza barabuze ububafasha. Ubu nta bagore bafise. Ubu ngira ngo byibura umugabo wo mu Bushinwa, kugira ngo bose bakwigwe n'umugore, ngira ngo nk'10 boza barongora umugore umwe. Okay, reka rero ndababwira aho bihuriye n'ibya Dede. Dede nawe yashitse ku butegetsi ati: "Reka nicishe inzara n'ubukene Abarundi kugira ngo bazoze bamfukamira." Kuko iyo waraye ubusa, iyo wiriwe ubusa ukaburara, ejo mu gitondo nuwo nakubwira ati: "Wica umwana umwe mu bo ufise kugira ngo abasigaye babone ibyo kurya," wobikora, kuko murashonje, abana bari kurira, baguhanze amaso. Rero ijya ni politike Dede yakoze, kuko nta gihugu gishobora kubura igitoro. Igitoro ucobura gute? Je numva yirirwa ararira ngo jonga nari nazanye igitoro, ngo ndapanga ngaha, ngo nibaza ngo ndarangije. Hemwe mwaka, reka igitoro tugifate nk'amazi. Hari ibidumu canke ibirodipe, ingunguru z'amazi wovoma ukazana muhira hamwe, uvuga ngo sinzongera kuvoma. Ayo mazi uvomye ntateba agahera. N'igitoro naco nuko. Ngo je narazanye igitoro, ndunda ngaha, baraciba. Ivyo bishoboka gute? Igihugu cose gifise igitoro, yo wocibuka ijana he? Ese bacibye bakijana Kongo? Bacibye bakijana mu Rwanda? Bacibye bagitwara Tanzania? Bacibye bagitwara he? Mwe mwumva ivyo bintu bishoboka? Ahubwo baretse uwushoboye wese kukidandaza, uwufise amafaranga wese, uwufise umutahe wese akakirangura mu ntara zose. Abo baciba bociba bagitwara hehe? Neva ko yirirwa avuga ngo bahivye igitoro, mumbwire ibihugu bakijabukanyemwo. Nyimba bacivye bakizungurutsa aho nyene mu gihugu, wumva cari kihari? Burya hari amabido y'amazi wovoma ugashira mu rugo ngo nzorinda mpfa ntongeye kuvoma. Ko bumva atari politike bagize, nibareke umuntu wese adandaza ico yipfuza. Abantu bararima. Ubu ntiwoja ku muturanyi ngo uraguza ibiharage, ngo leta niyigura ivyimburwa vy'abanyagihugu. Ivyo vyabonetse he? Nimureke umuntu wese arangura ico ashaka, adandaza ico ashaka, mu gihe atari kubisohora hanze mu bindi bihugu bikorerwaho. Ko wumva yabivomye bakavyiba, nareke uwubishoboye abikore. Iyo ni politike mwagize ngo bakunde basonzesha abanyagihugu, bakenesha abanyagihugu. Munyuma umunyagihugu akenye, ashonje, nibamubwira kuza kurwana muri Kongo, agenda yiruka ngo ndakiza inzara, ngo abana barakiza inzara, abana barakiza ubukene. Nibamubwira kwishora mu bintu runaka, ati genda unyicirana. Umva, ni ukuvuga umuntu abana bamuhanze amaso, nawe ntaco atokora kugira ngo abone udufaranga two kurokora umuryango. Nico babikoreye. Rero nta bukene buri mu gihugu. Noneho iyo politike bagize, babibajije ngo abaye abanyabwenge aho. N'iby'Ubushinwa ni uko Abarundi bari mu Burundi bashonje, bishwe n'inzara, bakenye, abakiri bato bari kuhunga, bari kugenda mu bindi bihugu. Ejo bundi, nyuma y'umwaka umwe gusa, muzisanga mu Burundi hasigaye ba nyokuru na ba sokuru batakigira utuguvu two guhunga, batoja muri Dubayi ngo bakore ikiyede. Abakecuru batoja mu Barabu ngo bakore ubuyaya, bateke, bakorope. Hazosigara abazehe bamwe batazoja muri Kenya ngo bashobore kwirirwa barazungurukana icayi n'amabenyi mu nzira. Hazosigara abakecuru n'abazehe babandi batazoja muri Uganda ngo barare bakora ikimotari ijoro ryose. Ikimotari cyo muri Uganda ntigihagarara. Abatwara amamoto batwara abantu muri Uganda bakora 24. Iyo ashaka kuryama, aparika imoto akayiryamako. Ibyo rero, Umurundi akiri mu Burundi yabuze nako ko gutwara imoto. Aho ageze nizana ifaranga, aho ageze nizana ifaranga, ugasanga amafaranga yose yakoreye abapolisi barayisubije, akabura nyimba imoto ni ya shebuja n'utwe yagira ngo atahane abana bajye, polisi nizana Imbonerakure n'ishiraha. Nabona ahantu agenda agakora, udufaranga yakoreye akatubona, ntazoguma mu Burundi. Ubu mu Burundi tugiye kwisanga hasigaye ba nyokuru bonyene. Umwana wese agikwiza 18, fyu! Umukobwa agikwiza imyaka y'akazi, genda. Mwumvise hari aho bihuriye no mu Bushinwa? Mu Bushinwa base ko bavyara, n'ubuvyaye kamwe ngo ni kaba gahungu. None bisanze babuze abagore, babuze n'ugwaruka. Mu Burundi naho ndabahaye umwaka umwe, kandi ubu mudahava mwe. Impamvu ntavuze ko hazosigara abakene, Abo bari kugenda, udufaranga bakoreye azoca azana mwene wabo w'umukene atari ashoboye, n'abakene bazogenda. Ahubwo dutangure dushireho ishirahamwe ryo kuguranana, dushireho banki, abakene bagende tubagurire amaviza, tubagurire amapasipoti, nashikayo atangure asubize yanje, asubize n'inyungu, hanyuma akorera yiwe n'umuryango. Ngiye gushiraho banki yo kugurana umuntu wese yipfuza kuva mu Burundi aja mu kindi gihugu gukorerayo. Yes, tugiranire amasezerano byose kugira ngo duhakikishe ko n'umukene azogenda gukora ikimotari muri Uganda, azogenda kudandaza kuko afise amahoro. Muri Kenya ntawe nge wangura, za Zambia, za Mozambique, za South Africa, nubwo bigorana, ariko iyo yarose akazi aragakora mu mahoro. So byibura inyuma y'imyaka 2, umuntu azoba asigaye mu Burundi ni kuva ku myaka mirongo ingahe? Byibura 55 kuduga, nibo bazosigara mu Burundi. Izo mbonerakure zose zirirwa ziragenda, nazo zirashonje, aho zigira imbonerakure nazo nyine kugira ngo zibone kubaho. Ariko iyi politike Uburundi bwageze bwo gukenesha igihugu, ntabwo ari Uburundi, ni CNDD, nibo bikenesheje, kuko bazoguma igihugu gisa nabi. Igihugu gisa nabi gitukisha nde? Perezida n'abamwungirije kwa Kagame. Rabo ugiye wese murabona baryama mw'ibarabara. Aha turaryama ukagira gute kirya gihugu? Kagame ari gukora neza, tubahisha Kagame. Mugani mwebwe mwumvise yuko mwofata abantu mukabagira imbwa, mukabagira abakene, bagapfa basabiriza, ko mwumva ko ariho bazobubaha. Aho kububaha, ahubwo bari kubahunga. Hindura système, korera igihugu neza, abanyagihugu babubahe kuko mwabakoreye neza, mwabafashije, bareke kubatinya, kuko iyo umuntu yagutinya araguhunga. None politiki ntabi bari kubahunga se? Hey, bari kubahunga. Uzokwicisha inzara hari kera, hari kera. Ubu isi yabaye, umugani w'Abanyarwanda ngo yabaye umudugudu, yabaye akantu gato, hahandi umuntu mufata nabi wibaza ngo azompungirahe, ugasanga yagiye. Aha, nanje ngiye kubafasha guhunga. Mutazaba muvuga ngo muzosigarana abakene, nabo tuzobafasha. Nta mukene agifise inguvu, agifise imyaka yo gukora. Nta mukene abaho mw'uyu mwaka agifise imyaka yo gukora atari ikimuga. Ntuzomwite umukene, uzomwite umukene ari ikimuga, yarashaje, akasazira mubwo bukene, aho sawa. Ariko umusore, inkumi, kuva ku myaka 50 kumanuka, baba bagifise inguvu zo gukora. Tuzoza tubagurana amafaranga, bagende bakore, batwishure, hanyuma babandanye n'ubuzima. Hanyuma namwe bandandende muzisange hehe musigaranye abakecuru gusa, maze politiki bapfane, tubahunge twese. Ubu Ubushinwa buri kwingingira abantu kubyara. Ubu basigaye muri iyo nkamenya, iyo nkamenya mwabadede ntacyo izobafasha. Mureke kwifata nk'ingurube. Mwafasha abanyagihugu kugira ngo bamere. Babe umwanda, ariko namwe muba mubacunze muba muri umwanda. Ni nk'uko wowe uri umugabo usohoka ufise isuku, mu gihe abana bawe imvunja, ibimeme, nyimba n'ibigaragamba, bambaye ubushambara bwaratabaguritse, umugore n'abana. Wowe ukamusohoka waberewe no mu makaruvati, mu makoti agezweho, kandi umugore n'abana bameze nk'abo mw'ibarabara nyene, bameze nk'abasazi, birirwa batoragura ibintu mu mantuze, mu ma poubelles. Wumva wewe ngaho waba uri umugabo, mu gihe urugo rwawe abana bagera ko bagiye gutoragura mu ma poubelles, kandi ubigira ubibona, ufise amafaranga, ufise ubushobozi, ugaca wumva ngo ababanyi niho bazakubaha, kuko ufasha abana bawe ukabagira inzererezi zo mw'ibarabara kandi uhari, ukabagira imfuvyi kandi uhari, we wambara neza. Nico kimwe na perezida. Nta gihugu muzojamwo ngo babubahe mu gihe iwanyu abo mwasize mu gihugu iwanyu bameze nk'intuzeye, nk'abana bo mw'ibarabara bagera uko bagiye gutoragura poubelle. No ntabwo bizobubahisha. Kagame niwe yubahwa, kuko aharanira ko umunyarwanda wese ahari abegwa, aca ubwenge. Mu Rwanda bigira ku makompiyuta. Kagame arashaka aho umunyarwanda wese ari bavuga ati: "Wawe uva mu gihiye gihugu?" U Rwanda. Byubahisha nde? Iyo umwana atera imbere, iyo umwana yiga akamenya, iyo umwana afise isuku, iyo umwana ari umuhanga, bishimisha se. Ndi Sebarundi, ndi Sebarundi, Sebarundi, cyangwa uri umugabo wa nyina wabo? N'umugabo wa nyina wabo arabitaho. Ubundi igihugu cyacu cyubatse gute? Iyi fumbire, aya mase yirirwa atwara amamiliyaridi n'amamiliyaridi ngo bari kuyiba, none ubundi ntabwo, canke ni ukutiyumvira kwanje, ntabwo yokabaye nk'ibindi bicuruzwa byose, ikampani iyikora ikayikora, ikayishyira ku isoko, uwufise ubushobozi wese akarangura, agatwara mu ntara iwabo? Niko nibaza ko ibintu byagakwiye kuba, kuko nzi ko umuntu akwiye kugura amase ku isoko aho icururizwa nk'ibindi bicuruzwa byose. Natwe iyo dushaka kurima, gutera imbuto, gutera buri kintu, uja ku isoko ukagura imifuko y'amase ingana n'ubushobozi ufise, ingana n'aho ushaka kurima uko hangana, ugahitamo n'ubwoko ushatse. Ubundi haba hari amakampani agira akora amase, kama niyo fumbire, kama niyo engrais, twayita engrais. Hanyuma nimba hari nk'ubwoko nka butatu, mugashyira ku isoko, umwe wese agahitamwo amase angana n'ubushobozi bwiwe n'aho ashaka kuyashyira uko hangana. Hanyuma abadandaza bakagenda bakarangura hariho ababikura, abarangura kuva kuri kampani, kuri sosiyete ibikora, nabo bakaranguza ku bandi, nabo bakaranguza ku bandi, kugeza aho usanga buri ntara yose ifise iyo fumbire. Buri muntu, abadandaza, abacuruzi, buri muntu wese akagenda akarangura, agashira iwabo, akadandariza muri zone iwabo, komini iwabo, ku mutumbi iwabo, bakama bamenya ati nakacuruza amase. Ikagugwa kama kawaida nk'ibindi byose, ikagugwa kama kawaida nka kurya abantu baza kurangura amazi, barangura amasoda, barangura ibintu kama kawaida. Hapana kumva ngo nimurihe amase, ngo azoza gute. Shira ku isoko, umwe wese agenda agura bivanye n'ubushobozi afise. Ngo rihe amafaranga, ngo amase, ngo no abo. Burundi bumeze gute? Kora ibintu ushire ku isoko, abarangura barangure, bongere baranguze, ibintu bikwira mu gihugu cyose, umwe wese akigure aho ashakiye, akigurira aho ashakiye. Ibi bintu bikorwa gute mu Burundi? Isi tugenda nk'uko tubona, ikintu cyose uza kukigura ku isoko aho kiri, aho uzi kidandarizwa. Basi mureke kubahenda abanyagihugu ngo zana amafaranga tuzobaha ifumbire. Mushire online nk'uko tugura ikintu online. Urariha amafaranga yawe, ugashiraho ibyo ushaka kugura ni bingahe, nimba ari ariyo fumbire, ukavuga uti ushaka imifuko ingahe, ukariha amafaranga, bakakubwira ati mu ndwiza imifuko yawe y'amase irashika. Hose mwogize kijambere, mwakoze ibintu nyene bijanye n'igihe turimo. Ahandi hageze aho buri kintu cyose gikorwa n'ama robots, kuko mu Burundi muracari mu bintu byo mu myaka y'ijana iheze, kugira ngo murondere uburyo bwo kwiba abantu gusa. Ese nk'ingufu muri guta muri Kongo, mwari kuzita kuri internet ikwiye mu Burundi, namwe mukagira iterambere, Hakaza amatara akwiye. Hari ikintu gikenye, ibintu bingahe bikenye mu Burundi kugira ngo ayo izo ngufu? Neva ari guhereza muri Kongo n'amamiliyoni ari gukurayo. Bazi nimba ego ingufu ziri guherera muri Kongo bararihwa, nimba amafaranga bari kurihwa nko yasize mu iterambere ry'amatara, kuko hatagira amatara nta internet yoboneka. Banze mugwize amatara yaka amasaha 24/24, agere mu bisagara n'ibisagara bito bito bironka amatara. Nyuma y'amatara akomeye, mwubake internet ikomeye kugira ngo ikintu cyose gikorerwe kuri internet, nko mu Rwanda. Mu Rwanda passport uyapirika online, mu minsi ingahe bigushikiriye, mbonye nk'ibindi bihugu byose. Ariko mu Burundi ntimwobikora kuko mushaka igiturire. Online nta giturire mwoshirako. Mu Rwanda icyo ushaka cyose wapurika online kikakugeraho. Mu Burundi habura iki? Habura iki? Aho mukijya abantu amafaranga ngo muzubaha ifumbire, ntimuyibahe. Ngire nka kujya ku isukari, nubwo isukari nayo itaboneka, hagira abarangura, barangure, baranguze, ibintu bigenda bikwirakwira mu mihana yose bivanye n'abadandaza. Ariko abadandaza mwarabazibiye, nta n'umuntu aza no kurangura n'ibiharage byovyo n'ibigori, nta muntu ashobora kurangura ikintu na kimwe, byose ngo ni itete. Aya murarengeje pe. Igihugu c'Uburundi kirarengeje, giteye iseseme, giteye imbabazi, giteye isoni. Ha, jewe nta n'umuntu nkibwira ko mva mu Burundi. Ariko ikindi kintu kimbabazi, mumbwira abantu barondera abatranslator, umuntu nyene akuvugira ururimi. Iyo ubabwiye Ikirundi, uzopfa urose umutranslator w'Umurundi online ujya asubira nyene agusobanurira ururimi. Ntuzopfa ubonye umusobanuzi w'Ikirundi uvuga ngo shaka ngo uvuga ururimi rwahe Ikirundi, bakamurondera usanga ari Umunyarwanda kuva kera. Na ururimi rwacu, ega ururimi rwacu rushaka gutezwa imbere. Ubwo mvuze ku rurimi, ndaje ngire video ya yu nayo, ndaje ndayikora. Ururimi rushaka gutezwa imbere nuko igihugu giteye imbere. Ururimi rwacu, ba mukerarugendo, abantu batembera, bakaza batembera mu gihugu, bakipfuza kwiga urwo rurimi kugira ngo nyene bazoje mu gihugu. Ntabatembera mu gihugu, n'uwugiye yajayo rimwe akava yarahiye ko atazosubirayo. Igihugu carabaye itakataka. Ntabwo kiryoshe.